Lakha 22 Sarupathar constituency angkang Balipathar Autonomous State Demand Committee Thong Nokbe Right Wing Sub Branch ahin pen patirpi ponsi kedamtang Arkoi niphai 1 arni ningkanban kachepadi lapen ningkan kimi kedeng amei padopon. ASDC Sub Branch amaiphu Mohen Timung pen chunbang Horen Engleng atum chepatirpi ponsi ningkanban kachepadi lapen ningkan kimi ketalondun amei padopon. Pirthe adang ningkan kimi katalondun asonsi Balipathar Thong Nokbe Right Wing ASDC Sub Branch ahin pen sitame katalondun amei padopon. Laso ahut non kevangji 2022 aningkan MAC kilik ahut kachepatedunji aphan kachethan seroi sitame padopon. Non kedobom BJP asong atum Karbi Anglong Autonomous Council charipon sitame charipon jongjong chotlo. Athema non Sarupathar ahavar along tovar kave ekengdong vongji athai anta ave. Lason henlo ma kacharipon nangji. Kedamtang 2001 aningkan akhim kethor pen ajok rat atum sok chorot long vangvepin aphi ta rat aphan non pu-an ta akerap thekpon longlelang pusi karbok padopon. Ali ta damno, ekeng pen ta damno, gari motor ta chelatno. Local EM lapu henlo ma cheplang nangji. Lasi BJP atum rat aphan itum lang thekthelo, rat aphan itum pangri thekthelo, pangdon thekthelo, ma rat aphan itum lang un-elo pute cheriyan noi. Akethek atum do-olang latum paklem na. Si contract kachoklem pulo. Tangte latum contract klempo akam patangdetpo, bill kelongle aningkan ningkan. Lalo pute kechonghoipo. Thek pute chiklem laboi contract ta. Alangtum department atum. Non kedobom asorkar along dodun setame kaike asonsi chingthurdun thekthelo. Jongsi BJP lapen Congress asong along cherap chetodun pen pahaidunbom pulote ehem rit pen danglok episo iso anta bang kengsang aso atumsi nangponpi-et pen nangpavirat pu puta ningjeponthu. Pen netum dak Sarupathar Bapuram Terang in charge ASDC aso penta nangcherap chetodunlo lapen hala Sunaram Lekthe Sarihajan alangli penta sabo kerap nangpidunsi alanglitum aphanta choro parlo lapen ke non kevangji election ahut ta la regional party atum kosonsi kepangtangji ma, kosonsi keklem kedamji amo ma, koson pensi itum rong pen keklem rat atum aphan kethan kemum pen rat atum kachinine alam akam anta kachiniponji ma laso aputhak netum chingvai chingsai ponlo. Or do lahai ta sonsi chan ma laso aputhak netum chingvai chingsai pon. Langchithing pen Subhas Terang, Karbi Anglong Live.